Awe nos tin eigenlijk e bekendmaking di e Falsi Desk. Esey ta un plataforma cu nos conhuntamente cu Koninklijke Marechaussee, nos a hinca den otro por ta aña pasa, nos a cuminsa. E ta in het verlengde di e plan van aanpak cu a sali for di e protocol versterking grenstoezicht. Wanneer nos usa cu gobierno sera un acuerdo cu Hulanda tempo na aña, anto di parti e landspakket, anto e parti husticia tata e H11, dus e bekende H11. Anto for nan nos a cuminsa elabora riba e cierto plataforma nan den e justitiële keten, onder andere immigratie. Koninklijke Marechaussee a bin ondersteunen immigratie Aruba. Anto dingen zijn nos a cuminsa ja, ontwikkel cierto plataforma nan pa haci nos trabou mas mas miho, pa combati eigenlijk ilegalidad cu ta drentando Aruba. Si, eigenlijk no ta un curso, e ta un bekendmaking, oftewel, ja, presentacion manera bisa, pa tur nos grensdiensten nan eigenlijk, nos partners nan, pa laga nan sa cu e bo tambe por haci uso di e diensten nan di e Falsi Desk. Nos a cuminsa awe y nos a sigui 2 dia mas. Dus door cu tin un aanbod asina halto di persona of di, di diensten nan eigenlijk, nos no por tur den un dia, anto nos a verspreid den tres. Tambe nos tin cooperacion di ECED, esey ta e Expertisecentrum di Documentfraude di Hulanda, cual ta reforsa tambe e presentacion awe y tambe Nationale Politie tambe di Hulanda ta aki nan. Well, esaki ta e prome biaha nos a haci e bekendmaking aki. E trabou nan di e facilidad lo sigui indefinitivamente. Naar behoefte nos ta wak si en berdad nos mester dus refocus nos atencion back pa publicidad, nos lo haci. No otro ora cu nos tin algo nobo, nos mester bin den publicidad cune. Si, dus manera bisa awor nos ta operacional caba casi un aña caba cu e Falsi Desk. Falsi Desk eigenlijk ta nos ta hunto cu Marechaussee, cu e personeel di immigratie, nos identifica documenten fraudulento, dus onder andere paspoort, visa y, ja, werkvergunningen di dimas, na nos frontera, dus na airport y na zeehaven nan. Y ora nos personeel di immigratie nan constata un documento cu por ta fraudulento of e persona ta usa un identidad falso, nos ta mandando na nos second stage, cual ta un supervisor teamchef, y conhuntamente cu e personeel di Falsi Desk, nos ta wak y toets e autenticidad di e documento, si e ta falso of vervalst.